Koi tabang ahin nom nom uva ahile, kei koma phan nahin thum uvin lang, nahin dithei u ahin. Ahinla, nakho hi nom behseh in. Kei jong ka imut asuh thou in jongle, nakho va nom behseh in ka imut suh thei tapon. Hovin ding ding hi anom in. Tulanga tuna huinung jong ahung lut jin nom kasa. Chule sun hi alangpi a khodang a iche le sun a hi mi kimu behseh lou ahi. Nangho hi nathao anom mong mong e ti kamu. Chaga noi tui mu dan ahi. Kalim namu jong nakimoh papa jeng dan. Kipa um kasa. Kei jong katha nom in, kaloinun phone in bol in. Hovin kai nom nam atin, nom mong mong e kati. Mi hitabanga hovin kai thanopna nei hi, chong hi revival hita ahi. Ajeh chu Pathen thu a thanopna eipe hi koimacha ahipoi, Pathen mama ahi. Philippi bung 2:13 chu isim le kimu ahi. Ineipi vetna, imo lungset set jong khu eikihil lou ahi, isunga Pathen natoh ahi. Nupi khat achate agel a mitlhi long leu a taona nei thei jong mi tamtah in. Adetmo lheh vanga jong chu Pathen natoh ahi. Hui anun a imu thei lou vanga, hui anun, anun teng le, hui imu theina chu thingna kiling ahi. Tua jong Pathen thu najah a, najah pa hin nakipasah a, najah pa hin nathanopsah a, najah pa hin nahinkho akhel a le chu chu Pathen natoh ahi. Hijeh chun, Pathen in natoh lou phat nanei pon, phat jousea Pathen in ikom uva thu aseina atoh ahi. Eiho duty chu respond iti chu idonbut diu chu duty. Tusun hi na imut soh louna beh ding u topic khat kisei in tin. Cha chu na imut teitei uva ahile vang mi kidang nahi ahitai. Kei hi thusei lah a mi langloi kahi. Lusan tal khu gamsa mong mong ahi. Pute Mangbu ho khu ahi. Evangelist Pu Tongyang toh kahung kiman lhon le, nom asa behseh uvin, upa khat chu ading doh in. Chapa. Thu kiti hiche chu, ati ji. Koimacha lulu lou e sat vanga. Mit tho um kit nalai. Ama mi ho thanop jeh chun gam asan, uchin tut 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 in mi ho Pathen thu angai uve. Eiho vang hi. Phai toh kinai mi ho hi ival u ahitai. TV jong touna kive jou talou. Mobile ve ho jong tou jou talou. Lupmun ahi ne. Idu pen u hi lup ahi ne. Tulai chapang a pat alen chan ding hi ithaset dan u hi kidang mong mong e. Tulai lekhasim ho hi kavet le kidang kasah chu, keiho neo laiya chu lekhasim ho hi, Meitei hon khongrai chanba tiuva, dil suh tabanga ho lekha kisim e. Tulai chapang ho chu ahile, athal nga asim e. Akikhel ta. Konkhat dede chu anu phei chung kikhop ding. Asim nalai ding. Nahet diu hi, aboi hi ipi ham tile nahet diu hi, lekha jong boi ahipon. Thepna thei jong boi ahipon, chihna thei jong boi ahipon, aboi hi. Sol ale. Kei kahe ti nasuhmil lou. Tuna i topic diu hi, najah kha maithei mi suboi. Mi suboi kiti hi, hetna. Ipi ham eisuboi? Kipa Kipah tah um thei in, kipah lou tah um ho hin, na mat doh ti, ipi ham kei eisuboi. Pakai hung na ding nikho nai ta, kipah tah i um ding phat nalai tan, iti dan a kipah thei lou. Ipi ham eisuboi. Pathen lungdei a kahin thei louna hi ipi ham eisuboi. Pastor khat a, evangelist khat a, Pathen aman thei lou a le, aboi hi chu. Iti dan a Pathen eiman lou. Question doh ding. Ipi ham eisuboi. Tamtah kisei le phat in nadol lou ding ahi, mi suboi mong mong a, ka lhagao journey a kamudoh point sagi tah, tabang kaseidoh nom in. Eisuboi, mi suboi, kiti topic in mang u tin. Tulai khangthah ho hi alhangpi a imu thei talou. Jan hi imutna neilou. Jan hi kataopi pa jong chu sin ka imu thei poi. Kakicha ji. Chuteng le chun eihon isei diu chu kholai langa ham, gam langa ham, ahilou le min doi a ibol ham, ahilou le nungah khat in doi a bol ham. Hiche chu i question ji. Hiche chu eima lunggel ahi. Ana Bible in ipi asei em ti tuna ingai diu. Ipi ham eisuboi. Isaiah bung 55 chang 8 hi ana ve leu chun. Leiset chunga aboi kiti hi hoiya kipan am ti hi ivet na. Keiya kipan e. Ilungthim a kipan e. Lunggel a kipan e. Numei tajong pa jong khu jona kipan lou e, lungthim a kipan. Mithat pa jong khu alungthim a kipan e. Ju le sa ngol pa jong hi alunggel in apoh e. Lunggel kiti hi kho hi sapten thoughts. Tuna vannoi leiset a BJP in vaihom phat uva, athah beh a kivaihomna ho hi Modi thoughts ahi, Modi lungthim a. Democratic country ahung hi thei le, Gandhian thoughts ati uvin, history ho chun, Gandhian thoughts. Gandhi hi lunggel. Tunia nachoi mobile jong chu mi lunggel khat a kona hung umdoh e. Google kiti jong hi, hichepa hi ichan geiya, vannoi leiset suhboina dinga lungthim hi Satan in apeh tam ti phatah a kalungdong e. Pathen in mihem hi alunggel ave hina ma uva, lunggel hi ahi aboi. Nanat teng jongle, aboi pen tah chu nanatna sang aboi jo chu, nanatna chunga nalunggel chu hi aboi. Kei jong kahung dammo chu mi jousen alunggel cheng u sei uve. Di kahon taona hin manpi uva mi hon adoh chu pa, solar le di nang ti tu hapta lhung ponte. Ken kadamna dinga taona kakikou uva kakitaosah ahin, itaopi ho chun guarantee ipi uva ida uve, hapta khat. Tua ken kakou uva eitaopi, kadamna dinga kataosah ho loi hi atamjo kan vui chai ahitai Pathen thangvah in. Alunggel uve. Mihem jouse isei tam pen hi ilunggel kisei. Ai, KBC Assembly hung ding te, kalunggel khat gasei kate. Thanalai chu kaho, tou tang ho didi chu Assembly katou uva ahile, nilhum chan gei ahi, ama ama lunggel kingai in tin chu resolution khat cha pass lou. Ate. Tuna kasei nom pen chu, nupi ho, na insunga nasei tam pen hi Pathen thu le pha ding, nalunggel naha sei a na insung boi. Houbung a jong, houbung lamkai hon alunggel aha sei lai chan a houbung boi. Nam sunga nam lamkai ho, ama lunggel cheh asei jeh, ama lunggel gel a mi apui, apui se le. Gollhang khat in gollhang apui se le pen am tile, ama lunggel dungjuia aloipa pui apui se le. Tuna Pastor Solar in nangho kapuidoh nading, nalunggel a kona kapuidoh a, Pathen lunggel a nalut nahile revival nachan ding. Ajeh chu lunggel le Pathen alah lou. Tunia sei kasei tani, natahsa se, koi nalunggel se, nalungthim se. Nalim lim toh, nalunggel gel toh. Ikihouna a kati a di. Adang vang nasei kha in chama ko nasei kha mo mo. Nalim lim toh, nalunggel gel toh. Kalo nasei, nalungthim se se toh. Nalungthim se se nan pulut ha. Mi lungthim se ho chu ivet jongle, alungthim se che che. Ibola hoi pu jong hai ta pai vet. Ivet dan adih he. Ita sar di ko ivet na. Midang an vet jongle. Ipi ti ai ta pai ivet na. Ama ki ging wa se. Aji ipi pa den mi jong achang in kimane. Kei jong kol chu kagu a chu, kol chu kagu a chu, kagu jou a pat a chu, kol chu chu kisei bou bou le kaboi chu. Akisei ta chu. IC kachen lai. Inan doh ven lang bei kichan ibei le nava sel di chu. Amo namat doh lou natia kei kaum kit. Ahivang kol chu thu kisei bou bou le kalunggim ahi chu. Hiche chu ipu ipa ten mi jong ama kiman ati ti chu. Tua jong Pathen nahouna nasuboh hi kasopite ho. Koimacha ahipoi, nalungthim ahi, nalunggel ahi. Isaiah in ipi asei em? Isaiah lekhabu a chu Pathen in Isaiah koma itih thu asei chu, bou mihem. Mihemte koma seipeh in, Israel te koma seipeh in, nalunggel u chu kalunggel ahipoi, nalampi u chu kalampi ahipoi. Nangho lunggel sa kei lunggel sang jo ahi, nalampi sa kei a thuh jo ahi, ti chu Pathen thangvah. Hallelujah. Hello. Attention. Hiche chu kasopite. Nupi ho hi namin ha mong mong hithei lou. Ai, mu dia kihusa chu. 50% ana hao chu. Ale. 100% in ga hao te. Come on. One, two, three. Ga. Ungge. Hichu Isaiah koma asei. Ahile Bible chu vet kit na le Pathen ipi asei em? Jeremiah koma chu. Jeremiah bung 17, chang 10 na chu hitia asei ahi. I, the Lord, search and examine the mind. Search the heart and examine the mind, ti me. Nalunggel le nangaitona ho chu keiman kakhol ahi. Ahile tuna thil khat kasei nom e. Bol masang, gel masang sei tu. Bol khel hi, gel khel product ahi. Igel khel lou le kibol khel lou ahi. Ani ka kasei khel, kabol khel a Pathen in eingaidam ding. Bol khel, sei khel nanei sanga nasei da pha. Asei nom mama nakiginmo kit na le ipi ti ding tam. Tah nei mang in Pakai, thum lou ding kathum kha, sei lou ding kasei kha le neingaidam in ti. Sei da tong oi le. Ipi a chu nang nakiphal a bang nati le, nagel hi Pathen dei hinam, nasei hi Pathen in sei nati hinam ti nahet chet lou jeh a chu naboi e. Ya believer in Pathen thu asei tile, "Thus say the Lord, thus say the Bible." Bible hitia asei ahi, Pathen hitia asei ti tile chun koimacha anel ding umlou. Ngai Pathen thu kasei tile Bible tamtah ka quote hi ipi jeh ham tile, sola len kalunggel kasei khah louna dinga Bible hi kaha ve. Pathen in mi alim avet ahipoi, asunglam avet ahi. Ahi polam boi ahipoi, polam boina hi sunglam a kipan ahi ti kasei nom chu. Amen. La. Tao na insunga boi ahile, na in tong teng asukha. Nang naboi ahile, nanu tohkhah ahi, napa tohkhah ahi. Haosa aboi ahile, gamsung asuhkhah kit e. MLA ho, minister ho aboi ahile, gamsung pumpi nakih be. Hiche COVID-19 sehseh hi pandemic ahipon, eiho lunggel khel jong hi pandemic ahi. Nasatah a widespread ahi. I khovel i theilouna ho hi, haosa damlou jeh a chu kholen theilou. Haosa ho pao dan kadeilou khat hi. Meichang hung jin a, gam hung boi boi, i kho i veng u. I kho i veng khat a ta ai i nga diu ahi, khat a kipat diu, ta chapa, ta ti vin. I gam u khat a i kihuh ding u, i kho le veng khat a i kivettup diu ahi. Gal hung kichai a le ka kho i ka thu thu. Hiche a haosa khat cha damlou ahi chu. Nang ka sei nei thu thu. Haosa tamlou damlou chu. Milen milal tamlou damlou chu. Ti nam tu le. Aboi teng le eiho a. Aboi lou teng le kei a. I chate la nu ko hoi te na na hoi apha pha chu kichu chu. Kei chapa mama, ka hoi pa hun na pa na kilo a. Kei cha chu lungdam da. Ahoi cha cha kei ai a, ahoi momo mi ai le, koi lungdam da. Achu Pathen i lunggel set dan u, i lunggel set dan u tuni kisem phat. Amen. I lunggel ho, i lungthim ho, i lunggel ho, i kisutup lou ahile, tua sanga i set diu ve. I set diu ve. Houbung organization ho ka vet le, phunga chi ta, changa chi ta, tam le loma chi ta chu. Kei jong hi tu, Haokip nei hi lang, ka nasat di dan hi. Mong phung le langa ni ta adoh diu chu. Ai, ni ga adoh nom le tou thang ka hin nan gel doh diu le, sis. Sei u pa le kisei mama hi. Ala ka vangpha ka nu Haokip ahi a tu chan gei damsel a ka va le. Haokip chakhat toh hin ana kigui jom hi le, leiset a vang. Nomsa si ka to lou mai. Te si hon te, na thusei dan hi te li thei nei e, va na nu Haokip ahi a e, vang si san na kipi. Pute Haokip ho hi, Pakai Jesu seiya chi behseh lou. Hiya ve Pu Chungthang, Pakai Jesu amat niu khun, Haokip ho jao kha le, Golgotha lhung man pon. Ipi kai le le nga he, chilai boro tao te. Hello. Hijeh chun kagel hi aboi ti tunin nom u tin. Mou ho jong natepi chunga nalunggel hi dihlou ahi. Tepi tamtah namounu chunga alunggel adihlou jeh a kitoh thei lhon lou ahi. Nagel ding alom chu gel le chun kitohmo nading lou ahi. Mou in jong atepi chu nu a nei teng le, cheu teng le mou jong chu ajipa penpi hon, a unu, a sopinu agel thei ahile insung boi lou. Chule mounu jong chun achenna te chu Pathen in eipeh ka insung tahtah ahi. Atepi chu Pathen in eipeh kanu ahin, kapenna nu ahile chomcha khat kanu ahi ti hethei le. A Pathen gelpa chu iti tauva, solal gelpa maimai jong gel leu chun kinahna di behseh kahet lou chu. Upa khat keima jao la hung pengthah akihet chet behseh, ajinu koma, "Itu tu na tha e in khu nu," ati. Ka tung tu na ti talou chu, i tung tu. I chate, i loi, i bong, i nei, i gou ati teng chu numei nu a jong hi chu. Ka numei ho na pau se le. Kate, nau insunga kahung valut na pat na vang kale, nopsah na hin hin kate. Nau insung nati chu, nagel khel pa chu nangma ma nasuhset chu. Nagel khel jeh a napao khel e chu. Napao khel jeh a, hiche chun nang nasuhnat kit chu. Solar bung 1 chang 1. Hiche a chu, gel khel pou te kati chu. Amen. Number one a, eisuboi number one hi, kalunggel dihlou ahi, ti isuhmil lou ding ahi. Pharisai ho hi, chonphatna lama sana sang ngai ngai la alunggel u adihlou jeh a chu Pathen apang thei lou. Chonse ho toh, Pakai sut ana nekhom thei in, Pharisai mi phalem ho hi Jesu toh toukhom thei lou. Amaho hi polang vet dinga hoi a, asung lang u chu lhan toh kibang ahi. Hia chu lhan kiloi bang ati chu Jesu. Chonset hi Pathen angaidam jou a phatlhem kiti Pathen toh kitoh lou ahi. Ahi chu Pathen adei hi, polang phatna ahipon, mi mu pa hilouvin, Pathen mu a phatna pa hi Pathen in adei chu. I Pathen mu a, adih pen chu, Pathen koma isei te, "Lord, I am wrong." Kei kadih poi ti hi adih pen ahi. Na insunga jong, i gamsunga jong, athemmo kahi ti hi ikihet a, Pakai angsunga themmo sasa ilut teng le, them kichan ahi. Ajon pat a kimandoh mu chu ve tauva. Jesu koma ahin kai le, akai ho themmo chan a, akaidoh, akailut nu chu, mijong nu chu them chan chu. Amen. Numei ho koi nei nom ve, akai ho nei nom vang, mijong nu nei nom. Sei tauvo. Ha? Mijong nu nei nom a, makai ho nei nom a? Mi themmo na sei ho nei nom a, athemmo na kimandoh a, hung kikai nu chu, Pathen in reject ati chu phailou ahi chu la. Amen. Ahung kikai nu apom a, akai ho apom lou chu. KBC sunga atam pen hi, mi kai tam a, akikai ho mai chu. Ngai thei lo? Kei kadih poi, numei nu kho sense of unworthiness, kei kahing poi. O, kajon jeh a mi nei mat nei he ti kho nu mi ta chu. Mi jon pat a iman doh chu ti ba kida doh. Ahivang mo adih lou chu. Amat huai le bol a jon pi pa mat lou ham, sanga koi jong thei a. Na khoma pasal ja lou hoi la na ko ma. Numei nu mo lou di chu. Apan doh chu pasal ahi chu. Jon kiti hi adih ta numei hon apat lou pi chu. Pasal pa um thim thei lou ja, numei nu na jo la ja jong. Kei numei la kai kipan pan hi, numei ho kalungset dan hi. Cha numei ho nei vet nom behseh e. Hallelujah. Ka insunga hi, adih tah a, insung atamjo hung kisem doh hi numei ji lou chu. Pasal ji lou. Insung sese jong numei, asem pha jong numei. Thilhan jong numei ho hatah a numei. Pasal sang. Insung kitoh jong numei, insung sukha jong numei, insung in sem pha jong numei. Chu ahi chu, thei ga le masa nai hi ba. Ya lunggel i semtup diu ahi, tuni. Khosung le vengsung semtup hi lai tam. Houbung le nagi natouna chu thupi lou chu, masa nang kisemtup na, nakisemtup na lunggel nasemtup pau pau ahile, leiset chunga namuda ding lou chu. Kei kagollhang lai kalim ahoi lou, nungah hon angai angai ngai chu, ji dinga bou eivet thei lou chu. Ahi chu numei chunga lungthim se katan talou chu kapengthah na. Kua kanin, Pathen lasa kipuipui a, last ding le jong ho kalungdong chu. Kalung adong e kati hi, kei kaphai kati na hi, kalungdong chu. Ahi chu, Pathen in eikhumpi lou, ngailutna hi, kakivoppi khat suhset ding kiti chu kalungthim a um thei lou. Ahi ahi kagollhang a pat a, Pathen thu kahin sei tan, tuni chan khat ken numei kiti kapui lou ahi. Kalungset chu, ahi chu kei jeh a jong hung minse thei, ama jong kei kaminse thei. Ken ka it pen hi sol a lai jeng. Ka jouse ve ta, nangho sanga ka it hi sepai, ka it hi sepai. Ka it. Aminset ding kanop lou. Solomon in ipi asei, sana dangka sanga min phat kilan be ti chu. Leiset chunga namin aset dia nahin chu, nahin lom poi kati chu. Min phat a hin ding. Good name. Lhen ding alom ahi. Gollhang ho jong, najinei masang min se hita. Nanungah a pat in, nagollhang a pat in, namin aphatna, namin aset lou ahi. Najinei na chu iti jong namin se kit lou ding. Akipatna na pu. Hiche a chu thoughts kiti hi Pathen in ahap ahi. Hia hi lung igel khel pa hi Pathen in phamosah. Juda ten Pakai Jesu Christa hi ana gel khel u, ana la khel u, ana vet khel u. Kaidong le michonse ho te ana neh khom u, amusit u, iti Messiah a michonse ho te ana neh khom a, kaidong ho te ana neh khom a. Jesu na donbutna hi. Ipi adonbutna ham, kei chonpha te kouva hung koi poi, chonse te kouva hung koi, ipi ti na jong. Chonpha te kouva hung ahile, vannoi leiset a chonpha kachan lou chu koi lah ding tam. Hallelujah. Ibola le chonse te chu alah ham itile, Pathen in chonsetna ve le alah lou ding chu, Pathen in chonsetna vet lou, achonse pa jong vet chu. Tua i gamsunga i lunggel dih lou hi, chonse pa chu achonset jeh a i pai u chu. Mi khat damlouna nei chu adammo jeh a kipai ngai lou. Tua COVID-19 jeh a mi discrimination ti chu, distancing ti ti ho hi, adih tah, secular term ahin, spiritual term hilou ahi. Ahi chu distancing chu, Juda tamang nomsa chu kigamlhatna, khat in khat kinai theilouna, Juda le Samaria ani kikhen, Gentile le Israel kikhen hi chu, Pathen in akhen ahipoi, mihem in hiche kikhenna hi, alunggel phat louva kona kikhenna um ahi. Kigamlhatna hi kati. Eiho chu, mi khat jong tin houphatna dinga chu, itu beh hi ngaina. Ichanu khat beh chu adelpha ngai chu, ilungsetna ding. Eiho hi kigamlhat theina tama tama chu. Ahile Pathen chun kigamlhatna chu koi lou ahi. Hia ken tu chunga COVID-19 hung doh a, thuchan kimang ho hi biblical ahipoi, Pathen dei ahipoi ti kahet. Ahi chu Jesu mi khat chu adammo jeh a, adammona jeh a chu atheh lou ahi chu. Adammona suhdam ding chu Pathen lunggel ahi a, adammo jeh a pai ding kiti chu Pathen lunggel lou. Thil khat asei peng kati, ahile, nachapa eh kul a le, anu le, eh navetdam nachan, nachapa navetdam nupi hon sei. Eh naboipi dam, nachapa naboipi dam. Ha? Aboi, anamse behseh na len lai tan, aboi, ai ba kilo dam. Simai u boi. Aui behseh kana. Aui, abeh na na chu, nacha chu napai dam. Tua jong mihem hi, chonset eh kul a kileng lai tan, Pathen in eh kul a um, eh sa boi pon, eh a lenglut pa kaidoh ding chu Pathen lunggel ahi. Jeh kai le tau. Kalungset jeh a kahin seipeh ne. I gamsung uva chu, eh jeh a, mi eh kul a kikoi dan chu. I chapang khat eh bolkhel dai ta chu kipai jeng. Houbung dan asuhkeh a houbung in dan pam a kikoi jeng. Dan pam kiti jong hi Bible a kavet le, KBC a bou kamu chu Bible a kamu lou. Haosa man jong mi khat, akijol gei a ma le, akhosunga, agam uva, vohsa neh u chu. Kijen a chu la, mi jon jeh a non vohsa tu nga neh u chu, jeh a kijen chu la, side income chu la. Bol hoi di chu. Hote le li le ma khat le jong kijong le, vohsa ngai neh di chu la. Ana kijen chu. Isua chu Pathen kipana isah uva. Mi lou pa kahi lou jeh a, punishment ipi uva eihon, igam uva, ineh u chu Pathen lunglhaina isah u ham si. Haosa dena kasei ahipoi, dihlou ahi. Kasei Bible in dih asah lou ahi. It's a wrong thought, wrong judgment ahi sopite ho. Mizoram ten min gospel ahin hetjing phat uva, noti ho jong, noti akijohna mun a che uva, houbung in sum apeh u jeh a. Boi, sum hahsatna lam, nahahsat lam kahet lou jeh uva nangin, natahsa nakijoh hi, natahsa in angai poi, Pathen in joh dinga koi poi. Hekhel in, hekhel in boi kanao, nalunghei in, nalunghei in Jesu Christa kisan in ta. Noti nu jong min a kijohna mun a gadal lutna ahin puidoh jeh a. Anu, pulpit a beh beh hilou. Anu Women Society Secretary a pa hila a. Ka chanu kijoh dia doh a kate, ho ke nang lecture abol, abol ngap sana lai e. Ho, min al pe ke ha chu. Chance nala chu. Pathen chun hitabang lunggel chu neilou chu. Hallelujah. Hichu chu ahipoi. Pathen in nadeipi hi ipi ham sopite ho. Nangho khat le khat nakingailut uva, ikilungset thei uva, amimo penpen, amithei pan akaidoh ding chu Pathen lunglam chu. Pathen lungdei chu. Tana i gamsung uva hi, amimo mo kidalhai chu. Amimo mo kipai ahi chu. Avaicha chan thu aneilou chu. Ahaopa chan thu asei ahile, ati jongle, amen, amen. A incheng pan thu khat asei ahile, avaicha sei, amen. Kei vang kakai a mi khat aseina kaja song ni KBC Central Church a khu Christopher lecture abol khat vei hung khu e ti chu. Sorry ati le deacon pa in, amen, amen. Imai phabep dan chu chu. Officer khat in sil khat Christmas a atuan aneh u chu meithai nu maipum in value sang chu nalai. Eihon akituhna alenpa khu ive louvin Pathen in hoiya kona an la atu ham ti khu aboipi e. Hoiya la atu ham. Hia chu meithai nu sumsan to chu ve tam. Khat nu chun alungsang a pat a ngailutna atu a, mihao ho chun anei val atu ahi chu. Hia ken minister ho, hovin sa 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 ho jong hi ken dih kasa lou. Aman lungmonna anei u chu, Calvary a thipa lungmong lou, asum to uva lungmong chu. Asum puma meidil ajo ding, aman jong kidang asah ding. Aman kidang asah ding chu. Hi ma sia, bong katu lou ma Pakai, ti na bong nei sa ham ka bong e, ti ti. Ala, khatvei tou, Pathen thusei ho, achai ni asa jong kivai ha chu. Atarik jong kikhoi intin. Ai, pastor le Reverend tarik ijat ni chu kan sunga acha ka tahpi de hi. Ka acha la jong ali te. Ka acha. Ken mi acha ka ne lam ka he lou. Bible toh kitoh chana ka ne chu ken. Nang acha va nei a, kei anepa kahi a, aneipa chu Pakai chu. Ila chu ni, na tui ta ho la ka kiphat lam ta ka ne chu ta hi hangsan ta ka ne. Hetchetna nei ta ka ne. Amen. Loktak project a missionary challenge ka bol a. Tunia houbung sum thum a hung kai poi, Pakai sin chu Pakai na ngaichan, Pakai kimtho dinga na hung poi diu ve. Ol jo le, nangho sum thum dan i ngaito hin kati le. Pastor pa, Loktak project a pastor pa chu, ya, sure busy top top in. Assembly tou lou hi la, sao som ka kipu a ka hung kile. Thingnoi mi ho sanga na sei ho e ti. La. Na sakha uva sum um jouse, na nei na gou nei nam jouse, ka boncha kei a nangin, ka kei a ahi nati uva Pathen in ahipoi ti chu kei a ahi. Nang chomcha khat na kolsah chu kidang ahi. Chomcha kei a i lungthim setna ho hi, i suhphat ngai, i semphat ngai. Amen. Hiai Pathen in avet ahi, sunglam avet ahi. Amen. Amen ti hi tau thangvah te. Kilom bom ta. Kan sei kha te na amen na ti. Ken ka sei keima man amen ka ti le val behseh ta. Okay. Hiai leiset chunga i gelkhel lou pi tu hi. Number one a, ipi i suboi ham, thoughts about myself. Kei le kei ka kigelna pa hi adih lou lai chan uva, na lungneo ding, na lunglen ding, na kihetsah theina chu ipi ham tile, na kivet dan adih lou chu chu. Dihna? Ha? Kon khat i vaichat na mi lah a kiding ngam lou chu. Mi lah a dinna dinga chu hao kho kho ngai lou chu. Pathen mel a kisem, Pathen lim nei chu, hao le vai imacha Pathen akhen lou chu. Amen. Ahao mana, athu chi lou. Ahao mana, thi lou ding lou. Ahao mana, dammo ding lou. Ahao na, ahao pa, ahuhdoh jou lou chu. Ahi chu Pathen in mihem huhdohna dinga, haona hepeh lou chu. Hallelujah. Hia ken mi hao, ayang ka salam ding lou chu. No le minister khat na mu uva le kati uva, kati sir, sir, sir. Ila no tu, sir jong kati lou, sir lou jong kati lou. Bong vet a ka vet tho chu. Koima thu kasei le director, tribal development director pa chu. Last gate a hung in tua thai pum a hou na lut chu. Ahile langa stage langa deacon ho chun, "Ei, kate, kate, sir, sir, ma langa hung tou mine," ta ken. Hitabang houin a um ji helou khat ji bola sir ne kihung nung langa natousah diu. Lunghang ngai chu ahivang houin sunga chu kale chule kei speaker kahi a chu kei kalet chu. Lunghang tah a tou chu, namai khel in, apen touvin kati. Ahile kakoma pan, "Oi, pu nahoupa chu mo me koi director e. Sutor tou tou le kei koma tol le tol lou." Apen touvin kati. Nachih jeh a ken kaja dam. Nachih jeh a kaja dam. Director a mana kaja dam. Koi ham nakoi a, Pathen ahi. Thina napeh koi ham, Pathen ahi. Lhuhhoina napeh koi ham, Pathen ahi. Napepa kaja ahin, apepa kaja poi kati chu. Nangai poi, nalhuh jong Pathen in napeh e kati. Jong ho a kahoupa pengthah masapen kile. Eima chu jong ho a ithou teng le, aji ji um e. Ahi chu pa chun Molvom a ipolut na, Molvom a na kagal jou va, houin jong sei jou talou, houin sunga nang kai leuva um ahi ta, najah u chalom, Christian hijat na um va, Molvom te le khathem hijat na um va, houin jong nasah doh jou, najah u chalom kati chu. Hiche na nang kang khonga chu kahou jeh chu. Kache nunga revival um a, houin hoitah Molvom a sahdoh ta. Ivang ken mi hoitah kahou a le nang kang thi jeng a. Mi thi lou. Tang ken kani le kagaosap u, nangho kani jeh a nathi diu kadei lou, ajeh chu kani joh thisah in kati chu Pathen kom. Nalunglhang diuva ama kithi tan kati chu. Nangho khel in thi mai kati chu. Pahcha jong pah da hen. Mun da hen, ga da hen. Nagenthei jongle Pathen mudohna neile chu napha joi kati. Sum le pai nasung a neile gou nanei a, Pathen helouva nathi sanga, uicha chia nathi sanga, nagenthei jeh a Pathen lama nalungthim nanpeh a, Pathen a nakisem phat le pha jo. Ijo chu kagel e, business tabang kahi chu. Hia eima ikigelna pa hi, hoitah kei cha suh ding ngai hi, thought about myself. Kei le kei kakigelna pa. Ila kei jong kalunggel a naset lai a chu mi lah kading ngam lou chu. Kahina mama mi jahcha se kahi chu. La jong kasah, ka-o ngai a ngai, la kasah le nervous in tin, nem che, nem che, kachaina le bass a kichai. Hichan gei a, mimo chu, ka insunga mimo phen kahi chu. Ahile kan Pathen ma khat chan ei support lou chu, mi pon ati, mi pon ati. Mi jing jing ati. Kapa le church a tang lou chu, sukla kiti hi hin jong nahin lhum lou ding, namit lou ding ati hi. Amit lou ding chu iti dan a eipensa ham kati. La, mit lou ding ne. Na u te kila, pon tho va, na toh thei a, thing chung kal thei a, sa kap thei a, nang ipi a nakivah nam. Ka solal hoitah kan vet chu, kahai kisu talou chu. Ahi chu mo na su, asei solal chu, solal tahtah hilou chu, Pathen in asei solal hi, Bible a kamu chet phat na tua hi, solal sanga nasa kahet talou chu tuna. Kamin na ngai ngai chu sap kava solar. Solar ti chu nisa chu. Vah kai chu. Mu lou kai chu la ham e. Ibola kakimu ne da. Kei chu na Jesu thi ta, thingpel a kikhen be ta. Pakai football a chu lou chu, sum le pai chu lou chu, kei chu na cross a thi chu. Hiche la kha nasatah a eidop sang ahi chu, kei chuna maimai kahi poi kati chu na. Pakai kei chuna athi ngam a le solal mo mi neisah uva. Nang jong mo min kikoi hitam, eima ikigel dan, eima chungchang a ilunggel hi adih tah a tua hilou in, neo ikisah chu pen te. Na sum neilou, mi neh lou na neh jou lou, mi inchen lou na inchen jou lou, phaitol a inmun na neilou, mi touna kar a na tou jou lou, vanleng na len lal. Hiche jouse chu na gel gel a, hiche phatah a na gel a le adang umlou, na imu theilou phat na, jumun na chu hichu. Juphol a na lut. Chan khat idam sung idu dun kinen ti kikham phi len ti thi le kichai ti. Na thi a kichai lou chu bai, thi kiti a kipat nai. Na thi a kichai che, i kihou ta ba, houin ha ha sa sa, houin kihou a, Pathen kihou doh. I du du ne tin, i van lum a kap jong le, i pu jouse khen in tin, khen pu te in tin, i lha lou le. I kichai chu la. Thi kiti chu kichai nai. A kipat nai. Amen. Mihaupa le Lazarus ka ve ta. Lazarus ibola pha a pum changa pha a lunglhai sel a. Mihaupa dokhang a an mal ha chu aneh thei chu. Ibola neh thei ham tile ama chu apolam pha a asung lang dam ahi chu. Alungput dih ahi chu. Complain lou chu la na. Lunglhaisel a uicha ho nati nailou pi a, genthei tah hinkho man chu na, ahivanga complain abol lou chu. Chuteni chu ahung thi ta e, meihaopa damun meidil a lut, damun lut ta, ahile, vaicha genthei pa, chuteng le, enmal lou pa, Lazarus aphah pa chu veteng. Ipi adalhah tam, aphah avun chu leiset a, leiset toh kipol a, alhagao Pakai in ahuhhing lhagao chu Abraham jet lama loupi tah tou tah chu. Chubanga haopa chun damun a chu tui vat khat maimai Lazarus in akhutmo a avat lhahsah dinga Abraham koma taova ataona kisang kit lou chu. Kipah dan damun meidil damsel a navangphat uva nalut thei uva ahile, tui jong kimu talou chu kai. Suti kilha talou chu. Chomcha khat le chu tonsot le chu. Billy Graham in iti asei chu, "If there is no hell, I will not preach the good news." Kipana thupha kasei lou ding, damun meidil kiti umlou hile ati. Tua hi Pathen thupha kasei lou ahile, mi apengthah lou ahile, damun meidil alut ding chu. Kasopi khat damun meidil alut ding chu kaphal lou jeh a, kanop lou jeh a, vannoi mi hijat damun meidil alut ding chu kanop lou jeh a, Pathen thu kasei ati. Nupi ibola natao, tao lou ham ti. Ibola hovin kai louva mi um thei ham. Ibola Bible phong louva nupi tamtah um thei lou, acha ding agel lou ti. Khonunga lou ding, ka nei ta, ka nui nei ta, agel doh thei lou jeh chu bou. Hia hi aboi, adam ai boi. Thought about myself, kei le kei kakigelna pa hi. Aboi mong mong ngai tai ti tuni sun phat na igel ti boi. Hallelujah. Amen. Kei tunia kakigel le kalungput dih khat kasei leng. Solal tabanga man tabang poi ti hi kasei ji le mi kon khat in akiphatseh ahipoi chu. Akiphatseh kahipoi, kaphatna kasei. Pakai Pathen isempa nahet chu solal man tam. Nang nahet lou. Hia hi mi ken mi katha ngam lou. Mi thina ding kaseidoh ngam lou. Mi khat kipalna ding, Kuki nam kipalna ding, thina ding hi kakama, tuna chan geiya kapohsah nom lou. Ipi jeh ham. Mihem amantam dan hi, kei kakimu chetna dol uva, nang mantam lam ken kamu chet. Isaiah bung 43 chang 4 na chun ipi asei em. "You are precious to me at my sight." Kamit vena nang hi manlu tah nahi ati chu. Israel koma asei chu la. Tuna ken kasei sei chu la. Israel jumuna, milim muna, milim houna a, manlou thila kiselal chu la. Hita kiselal thei nai poi. Namantam kihet in Israel ati chu la. Chu thought about myself. Kei le kei kakigelna pa hi. Adihlou lai chan ahi. Nalungthim se cheh cheh te. Bol ho chu, a chu jan khu a ke PUBG na khat na, na khet thei chu, na mantam na khet lou chu. Na mit mantam dan na het lou jeh chu, PUBG a, na mit na man ahi chu. PUBG khena a jia chava a ding koima cham lou. PUBG khen khen pa toh hung kicheng thei ni kiti chu, numei chaga e kati mo. Ju le sa ham be ba, hiche pa nung ji kimu chu, numei vang hi, mei ho je am hong ba ya ni. Kai nei pi chiang ke ka nu neo lou pi. A ju kha man man numei mu nalai. Kei ni ti ka mu da na ha. Hu! Si si so ke ya. Hallelujah. Khat khat in. Sola, ji nanei ding jongle, nungah kul kivet nin lang ahilou le, ji nei nang tabang a, aji thisa ho kivet nin ta ken. Pathen hi, ka Pathen hi chu chu ahipoi, nang lunggel tabang ahipoi, ka Pathen chu le, apa khat ala dol, apa che pi pa ahi. Kasei chet a Pathen abol chu la. Ka inneipi, amasapa, amasanu chu apamoi kati nahipoi, mi pengthah mama ahi, ahivangin insung natoh thilbol, insung management vetna le, amasanu sanga tua nu hatah a nasa jo chu Pathen in apeh chu, Pathen chun bolkhel anei lou. 100% perfect chu Pathen thilbol ahi. Kachate jong ama pengthah banga, anu masan, anu tahtah nabol sanga, tua nu nabol nei sang jo. Kaphat sei lai pon e, aphat jeh a kasei. Hia chu tunia, eima kimu hi, kimu khel lou ding. Ibola mi kikhailih thei ham, akimu khel ji ahi. Akigel khel ji ahi. Judas Iscariot ibola kikhailih ham. Ken ka Pakaipa themmona nei khat, themmona neilou khat kapehdoh hi, kathemmo val tai tia. Pakai koma ngaidam thum louva, ngaidam jou pa kakhel a thi pai, ngaidam jou nante ti gel a, i ngaidam jou taponte ti chu ama gel hi a, Pathen gel hilou chu, Pathen in ngaidam lal chonset aneilou chu. Ama gel gel a chi lhah a chu kikhailih e. Tunia ka khosung le veng sung uva, kani a kini le ding Saikul a um ho, ju a kidonlih ding ho, khamna thei a thi ho hi vele chun, agel khelna pa chun, hiche muna chu apuilut e. Ahi tung. Hia chu tunia hi, gel khel pa, lunggel dihlou pa, apha kho. And then, secondly, vannoi leiset ngolna hin sei kate, thought about riches, haosatna hin igel khel u. Hiche nei suboi ve. Kahao nom e, teu sena khut dam te, kahao nom e. Kahao nom e. Dam uvo, ahao nom sese. Okay. Bible in ipi asei em, Matthew bung 13, thuleng ahilchetna kha chule, haonomna lungthim chun tahsanna adeplih e ati. Ahaopa tilou chu, haonomna lunggel chun, ahaonompa chu adeplih e, ipi lama tile tahsanna lama chun adeplih e ti chu. Vele chun tunia jong mihao ho hi tahsanna hing talou. Anei lou. Tata ho lou lou lai o. Nelpua chi pa tho lou lai o. Renu ba ya chi ki ta o. Ipi ham chodam boi. Kasei chu nasei na o mo. Apa kasei na chu. Papa. Fridge a le de tui tui ho chu poro de kana. Tao neo mang te. Ngol che. Ngol che. Aloi ho khang te ta. Ipi ham akhang di chu. Oi se se khang te. Abana mo ding chu le BP stroke. Ahung ti ti le di u se. Na kilom mo. Ya, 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 apple khat i ne kho di lo. Ahile, vaicha ho chu thi teng le kilom na sa vo a. Akhu te mihao pa thi le kilom na sa lou le vaicha ho chu thi teng le. Na kilom ba le. Mi thi che che jong le vo he ni nang na kilom ba le. Na genthei to na chakat to. Na kithi to jong pha ba le. Na kithi to. Oi, ding khat a thi le kilom poi ti. Golang khat khangdong khat a thi le kilom poi ti. Na gel bang a thil soh lou, Pathen thangvah. Haona chungchang a i lunggel khel pau hi tunia kingaito tau. Lhagao hinkho suboi. Solomon hi ahaona ana suboi. Ahao jeh a lhagao mi kahepon, ahao jeh a alhagao hinkho sulih, alhagao hinkho detlih kahen. Bible a dimset e, I have different testament. Kan podoh thei, testimony tamtah um ahi. Amen. Solomon chu ahao masanga pha ahi. Pathen koma taovin, china kithum ahi. Pathen haona pe ahi. Haona chu Pathen pe ahi na. Ahivanga Solomon athipi dinga Pathen ape ahipoi. Ahinla Pathen pelou haosatna chu ji hao ahi. Ji amasapen chu Pathen pe ahi. Adang sese chu alunggel in ape ahi. Na deidei namu teng le chingthei ta, na kisumo pan ding ta. Na thum jouse namu lou teng le, lhagao a na hat cheh cheh ding. Mi a genthei teng le, lhagao gam amu, van gam amu. Mi a nopsah teng le, Zoar phaicham, Sodom Gomorrah phaicham a chu mi alungthim cheh. Tuna jong ve tang, lhagao mit thei lou nau pi ji ham. Kani le in bol le sum i choi tau, Saikul pha talou. Mi phamo cheh cheh ta chu. Tua hi Saikul a hi sum ngailutna sa, sang tah uma, Pathen ngailutna um talou. Sopi kingailutna nem cheh cheh, sum ngailutna sang cheh cheh. Dih e, dih ham kasei. Kei jong kasei ham. Ha? Kei jong kasei lou chu. Mi minister ho, ibola igamsung uva thingnoi mi pung cheh cheh ham? Sum jeh ahi chu, sum jeh chu. Nam ngailut jeh ahi kati lou chu ken. Kol ho jong kahou jing chu ken. Sum ngailu hih uvin kati. Nam sepai nahi uva le ibola inam nungah ho nasuhset u ham? Nam sepai nahi uva le ibola inam gollhang ho jani dunga hung seilen ho dinga example nahi lou ham? Meipum in kani lei sumang tau. Meichang in jubel gel keh tau. Meichang song in, meichang mangcha in, igamsunga khamna thei bol le. Kap lang kap ta. Jeh tau, nakap jo la, nakap tau kati. Kei pang lang mal phe kiti hi KG him lou ti chu kiti. KG nga nga kaban kap la a. Meipum a kan kap ding, van gam nalut ding. Na phe lou se ka kap la, van gam nalut chu Pathen in solal na bol khel kilou ding. Na bol hoi he ding. Na vang upa thingnoi nia kana jao lou, na vang upa na ma pha. Kei thingnoi lamkai na pang ka, kani lei, kani phung hin pulut pa hi, amal phe, alang ni ni a nung langa khu ka kap hak masa de, ato phe ang kan ka kap. Nam sitna dinga muchin pulut kiti chu, tha vang tha lou ding, agimna dinga kabol ding. Suggestion kapeh nailou. Pathen in natahsa ilou chu nalhagao. Tahsa kiti chu Pathen in ail ahuh tai, dong tam coronavirus ahuh ti chu la, Pathen in ahuh nom lou chu. Tahsa kiti hi, eini kihuh dia Pathen huh ngai lou. Huhhingna kiti dan thum um a chu. Lhagao huhhingna hi Jesu in abol ta, tahsa huhhingna hi hon ibol. Jousen le, lhagao le tahsa goma huhhingna hi rapture teng le Pathen in abol kit ding. Lai ha lai. Pura kine din, khaini kine din, Pakai, khaini kane, kajona dingin nei kithopi. Iti ama nanehsah ham? Ama nanehsah lou le, ama dong lou le, nangma ma na ngai. Naneh thei le, nang athei tin. Nadon thei le, nang athei tin ahi. Navet, nalunglut na le, navet da thei tin ahi. Bible jong ivet nom le kive, ivet da le kive. Ama kei vang Bible hi kavet nom le jong kavet. Ahi chu vet ding. Katao nom le jong katao. Katao nom le katao, katao thei lou le katao. Ahi chu tao kiti chu Pathen toh kihou mai chu. We just thought about riches. Haosa nei gel khel tao chu. Amen. Tuna lhagao hinkho tamtah, pastor ho kipalna, chuteng le hou lamkai kipalna, ipi ham sopi teho. Foreign fund, foreign dollar. Naga te kiti nau le ba, Naga executive secretary ho se atamjo American dollars. America che teitei. America toh kijop teitei ding. Tunia America toh kijop chu kadem ahipoi, Europe toh kijop chu kadem ahipoi. Amavang kadem lou beh khat sing kati. Pathen in ijakai neipa toh kijop tamo, America supply sanga phajo ahi. America che sese kara tou lou ken katou tou tou. America che sese phai a ina choh lou ken kanei tou tou. Kei a hin kihil tau, kei imacha kai lou. Kan kote lungkhamna lungdonna pai. Van leng leng dinga jong itahsan lou, kalen len na tai, kalu suh lai ta. Covid-19 jeh a pon kalen talou chu ta. Committee ding meeting jouse aboncha keiya cancel ahi phat a kache lou. Chuti lou le tukum a jong South India kalen ding. Flight jong to and fro book kabol ta, mose amang ta. 30,000 tabang hi mose amang ta. Train ticket book jong tuni chan le sum kimu talou, refund talou. Flight jong chu chu. Hiche chu ahi sopi teho. Tuna hi kachan dinga lom lou ho hi, abona kachan chu ipi ham. Solal kagel khel talou jeh in. Tila chu, kan koten sum ahol uva sum anei lou. Kei vang sum kahol, sum joh in solal ahol. Achon eihol. Joto hon eihol. Choi pu, joto hon inge jang nang nini. Eihol. Hallelujah. Lockdown sunga hi khatvei chang anchang kacho kha lou hi, anchang in eihol kit chu. Min ka in a anchang hung thahpeh chu. Hichu chu ipi ham, kajinu solal iti mu neo dam kati. Kaloi nu khun, hallelujah ti ti. Ila la sa tin le. Darling, nang vang hi, mi dei ko. Sei kha. La. Ka lhagao chu ka tahsan lou ve, lhagao mi hilou chu. He pa, ka gel gel le. Ka nu toh, kei anchang neh ji tui ka san hi a chu, ata 50 kg jong ta. January, February lockdown kipat a pat a anchang ka cho talou chu. Lockdown masanga chu le, lhase anchang kicho cho jeng. Covid jong hi hung le, voucher tu nga ta pi thei kati. Abol hoi dan in a. Supply hoi che che che. Koi khat in me hung tha. Koi khat alu hung tha. Mi khat jong hawai, kg 10 val, ata 15 tabang hawai pa, du ka ha, du ha, jong le hung tha. Chu ka gel chu. Ata tan gel tan, na lunggel sudih tan. Na lunggel na dih lou vai le, na lunggel na suh jang lou, na suh dih lou vai le. Pathen kiti lunggel chu. Thought about riches. Matthew bung 13 chang 7 na le, hao lunggotna, hao nomna pa chun tahsanna chu adep lih e, ati chu. Mi chun tunin, i hao nom sanga, Pathen in i haosah nom chu phai o. Ba. Kei hao nom le jong le, ka hao chu phat lou ding, Pathen in haosah lou ding. Ai ba, vaicha nom le jong le, Pathen in hao dinga phaisah le ka hao thou thou ding. Ka kinep lou lou pi, tua ka chi dan pi, ka chi jong pi ai le, vanleng jong kan nei ding ai ka hi ginmo thim ai ta. Helicopter khat, na. Blockade jong ngai to le, in kan pa sa pha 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 tai len to le. Sepa khu, permit na piu na te, mi leng a leng cha chu ai ba lo diu a. Mi ai mu thim te ti le, kang khe sa kang leng. Ai so ko ki gel a nom ta ki um chu me. Hallelujah. Na lai. Haosapu in, kani lei bol hih vo, ati jong le khoh lou, bol vo, ati jong le khoh lou, ahi chu gamsung le hinkho kiti haosa kingam lou. Pathen thu thu ahi chu, oh, la, ya he, kei le kei ka kigelna bana, thought about riches, haosatna gel diu ahi. Chuteng le, Matthew bung 9 chang 11 i vet le, thought about others. Mi chunga i lunggel jong hi suhdih ngai. Kei Pathen in ngailut banga, ka insah ka inlhang jong hi Pathen alungset ahi. Kei chunga go ju banga, amaho chunga hung ju thei ahi. Nei he ho jong Pathen aho lou a Pathen sem ahi, angailut thouthou ati. Nang amaho chu muda hi tah na tha jin. Nang amaho jong chu Pathen cha ahi ti hi na sumil lou ding. Hia chu mi chunga lunggel jong hi suhdih ngai chu. Gollhang khat jong chu nungah jouse, jon lunga le khoh ngai lou pu chu, na naonun ve ta, khuti le se lou ngai chu. Amen. Na naonun gel lou chun Pathen na ji dinga pha asah le lampi in thei le len tin na ji nang ji thouthou ding. Phat jouse a, mi chanu chu jonpi ding, suhset ding gel gel lou. Blanket noiya na lunggel a mit phat a na gel ho khu. Pathen bana phat jeh a na hin hin chu. Kei Pathen post le lang ka he doh thu thu ding ahi. Blanket a pana ka pe doh thu. Na lupna sunga na lunggel, na jalkhun sunga na lunggel. Latrine sunga na lunggel, na sunga na tui na lunggel. I so jouse chu Pathen in aboncha kei a. Hiti chun ka gel poi ti. Hallelujah. He also thought about other, midang chunga i lungput hi dihsah ngai chu. Kei Pathen in ka taona, ka taona khat eisan ti khat sing katin. UP a ka um laiya chu hita ka tao e. Pakai, midang a dingin phachom in eisem in. Kei dingin ka phatai, mi a ding joh in eisem tan. Kei phatthei neiboh sangin midang joh phatthei bohna in neipuijin. I am not crazy after blessing. Phatthei boh kiti chu crazy kahipoi. Phatthei eiboh nante tah nanung kajui jong ahipoi. Phatthei bohna sangin mi a dingin phatthei bohna in neisem tan tia katao. Hiche chu lan jong kasemdoh tan e. Midang a din phachom in neisem tan Pakai. Hi bou chu kahin man, hi bou chu kei a neisol in, cheng kate neisol in, hoilai mun hijongle neisol in, nalung Molsona dingin nei mangchan Pakai. Sollel lungtup molsona dingin pastor natong pong kate. Sollel lungtup molsona dingin genthei thoh pong kate. Sollel lungtup molsona dingin hahsatna le gimna ho, kho kho in kei kiha bol pong kate. Amavang nalungtup molsona dingin nei mangchan. Pathen thangvah. Hijeh chun, 1990 a kasem ahi, hiche kum sunga hi, record a jong abol tauvin, lasa thim hon asa gam tauvin, hiche la jong chu nasatah a Pathen aman ahi. Sopinu, sopipa, kanu lampa Hesat Lalam, Christa khonungjui kiti la, cassette asem lai uva chu hiche la jong hi jao uve. Midang a dingin pachom in isem e. Mo ho seitang Pakai katepi a dingin, kachenna te a dingin phattheina boh in ti tang tao tang. Pathen in nalunggel adih ahile, taona san lou umlou. Nagel khel a le Pathen pang lou, igel kha le Pathen pang ahi. Hallelujah. Zacchaeus ko vetong o. Sum touna natou a, asum donna kaidonna mun a tou pet a Jesu Jericho langa hung e ti thu ajah pat a. Ipi a, akaidonna mun a dalhan Jesu hung e ti thu ajah jeh chu. Hallelujah. Tuna jong ibola in nan dalha, sollel ahung e, Pakai nachapa sollel thu asei ve ta, na in nan dalha chu, Zacchaeus tabang nahi chu na, nalunggel dihpa chu nalai mun nan pui. Pathen thangvah. Zacchaeus tabang nahi chu. Zacchaeus jong akaidonna mun a dalha chu. Eiho dinga chu, ilou idalhau, kani le idalhau. Ahilou le, vannoi leiset sumkol veina mun idalhau chu le. Pathen in idalhah sanga, phajo, imalanga koi ahi chu. Charity a gam adalhah a, khoiju le bongnoi lonna gam chu Pathen in Abraham le achilhah te apeh chu. Leilam jenga jong Pathen in, Pathen jal a dalha ho chu avangset un ahi. Zacchaeus chu alunggel ahoi dan chu ipi ham. Alunggel ahoi dan chu Jesu kamu nom e ti. I want to see Jesus. Jesu kamu nom e. Kamu nom e tia kichai lou chu mi ni ma jong mu thei lou phat a theiba chunga kal chu. Mi len, mi lal khat ahi vanga, kaidong pipi pen ahi vanga theiba chunga kal chu. Tuna pastor khat kineosah ta, General Secretary khat chun nakong ahin som a, nani napon ahin som hile, van Pathen nasatah a lungthim ajo ahi chu. Hallelujah. Nangin kei neijan chu angaina hi a, kei jong nang kajen pa chu angaina hilou. Mipa in achate ajen chu angaina hilou chu. Chaten apa ajen ti chu. Ahivanga tua chu Christian hinkhoa chu paten achate ajen ahi chu. Houlamkai hon jong mi soh a kipang thei u. Akhoa le jinu ni jong sop ti chu. Kei vang underwear ho geiya chu kasop ti chu. Kei vang speaker a ikou ho. Maomong ho, hiche sung jal ho, speaker a hung kou chu. Kaloinu ni kasop, kaloinu bra kasop. Kapho lai tah koma gei ana hung valut chu. Kati, oi, pu pi le bol nante, athupi ho chacha kaphodoh ahi. Eimite chu ipi ham tile, numei bra ham, numei ni sop jeh a chu, numei joulou, numei noiya umdan ikigel chu, nagel thei lou. Pathen in every service, ngailutna jal a mi ijen jouse Pathen a dinga asan a sang ahi chu, nemlou chu. Chair a office a natou sanga chu, na chair nadalhah mi khat cha nasunpeh peh jong chu Pathen vet a sang jo ahi chu. Ihet lou chu. Hia America ten ahet jiuva, dignity of labor. Mi khat a dinga natoh kiti thil neo ahipoi tia America khangtou chu. Eihon natoh kiti chu aneo loi koi a, alen loi koi. La, numei ho ni kihou le, numei ho ni kiphona noiya chu pasal lut lou chu. Akhuti ahile, ani, numei ho ni achen tile, nei hih uvin kati chu, nei hih uvin. Ni aja ve. Chuchu aboi ni lou kasa boi hi. Nagel boi. Amen. Nagel chu boi ahi. Amen. Amen pe ti tauva. Nahai kit u ta. What about others? Midang chunga ilungput hi suhdih ngai. Amen. Chuteng le, thought about pleasure. Dan hang themkhat katahsan kahin sei ve ding. Nopsahna hi igel khel uve. Pleasure hi tah chu Pathen toh kihou thei ahi chu. Hallelujah. Pathen in Bible a pleasure dihtah akoi chu ipi ham itile, Pathen in michonse khat amu hi ama dinga akipana tahtah, athatna tahtah. Michonse khat lunghei a chu vana hi celebration nasatah aloh u ahi, Pathen thangvah un. Tu chunga jong kahung hi, Pathen kipana dia kahung ahi. Lockdown kichai hi. Ken kan sei chu le, hiti kan pa koma, ka sopi pa koma. Kichai hi. Nangho na ngapchat uva, kai u te, kei kahung ding anytime. Akhoh jongle, police ham, ahilouleh officer ho khat lekha kijihsa chi mo ahipon e. Lampi chu hol kimu ahi, ihol nom lou jeh a. Hijeh chun, kahung a, chajang a thu kasei a, nupi jat nam khat, gollhang nungah jat nam khat akisem ta le, Pathen a dinga pleasure ahi, thanopna ahi. Amen. Hijeh chun tunia eiho thanopna pa ibol chim tauvin, tunia Pathen thanopna dinga lupna gel ahile, hiche chu ahi tunin. My thought about pleasure, nopsahna lungthim kapeh pa hi, hiche hi kagel khel hi. Kagel khel. Pa khat keiya nunung keiya lekha kikap thei. Pa khat keiya natong lou vele nunung keiya hotel khat natou thei kiti chu agel khel e. Pa khat keiya achate don talou kiti chu agel khel e. Nu khat keiya achate dinga tao talou. Nu khat hi a mobile a chim thei lou. Facebook, WhatsApp a ngol. Hichu minu chun agel khel ahitai kati e. Ken kasei poi Bible. Ahi chu Bible in nalunggel u chu kei gel ahipoi ti. Chule Solomon in alekhabu a, Proverb a hitia asei, "He who love pleasure will become poor," ati chu. Nopsahna jenga kisala ho chu hung vaicha ding ahi, ati chu. Eite, inchen lalnau hi, nopsahna idei behseh. Nopsahna tahtah pa ihet lou pau hi, iboinau ahi. Hela? Tunin kingaiju. Ipi ham nopsahna tahtah? Pathen toh kihou thei. Hallelujah. Tuna kagel jeh chu Pathen toh kihou thei le ipi kilungkham dam. E Pa, na nasan na boi te, Pa nangin Pathen neidinpi la kho he. Ano chu Pathen toh kihou thei. David in asei chu la Pathen eiho lama pang le koima eidou thei diu. Pathen kei lama pang e, kanom e tia sin khut dong u. Pathen kei lama pang e. Kicha thim a chu. Apang e kiti lang, pang e le. Apang e kiti lang, pang e. Ihuhdoh de kiti le, ihuhdoh e le. COVID-19 jong kavei lou de ti kiti le, hung kivei kha le. Hello. Amen. Nagel sang sanga Pathen in phajo ahi. Asei sang un neilungset jo, asei sang un neilungset jo, nasatah in keima eilungset e, Jesu eilungset e. Come on, na pen chu chu chu. Ole, kasei khel ham? Kasah khel ham? Asei sang un eilungset jo, ati thangvah. Chule nasei sanga nalungset jo ahi. Hiche a chu tuni nopsahna ngailu talouva tuni genthei jongleng akhoh poi. Leiset a sum le pai, sana dangka, neh le chah nopsahna sangin Pathen jal a nopsahna, Pathen jal a gentheina kadei jo ahi kei. Tahsa lama kisei le, nopsahna katoh lou ahi. Matric kasim kum a, matric ka fail jeh a ka upan, eina kona eidal doh a. Nom lou hel e katoh. Neo lam le na suna ding ahilou a, einodoh jing e. Ka van ho, pek eibolsah einodoh e. Khuti behseh nodoh thei mi a kakimu lou e. Ka u lung jong katoh, ka u nu lung jong katoh. Pahcha tui chan ho tile kacha. Dukan a hei lang thil kachom te kachoh. Siki a vai jong le kasa kha va kahet lou kanung le cheh cheh. Hitabang gollhang pa solal chi bol a nodoh a. Ka laina. Ahile kasei nom pen tah chu tuni. Akinodoh pa Joseph chu khonunga Egypt gam a athupi pen apan banga ka insunga deilouva lekha themmo a eikinodoh pa Pathen in eikoi nin kit lou. I nodoh pa sanga, double, double a Pathen in sang ngai koi chu. Ka sopi pa. Ana ja lou le ja hen ta ka sei. Ha? Ila ha? Leiset chunga hi. Ipi pi jong le, pha itobang pha jong le chun, thoh ding anei. Itobang kitup jong le chun, thoh ding anei. Mou phatah hi jong le chun, thoh ding anei. Pasal phatah hi jong le chun, thoh ding anei chun, ama vang. Gihlou a nomsa tah a um sanga, chonphat jal a, hesoh den thei chu, Pakai mol chunga thu hila, anom e. Ka kilhen chu tin. Ahile tua vang hi, tahsa lamdol a jong genthei ka kisa mong mong tapon e. Tua hi genthei ka kisa le Pathen in eihoimo te. Ila cycle tolpa kahi. Abana, khatvei ila kahung a chu scooter a kahung e. Scooter tolpa kahi. Abana car neo khat katol in. Tua hi Swift car top model hi mihao hon jong katol lai tai ta katolpa. Mihao ho toh kakivah thei ta chu tahsa lama. Ahivang mihao kati ho hi ken vang, sum le pai a hao ho hi, ahao a kakoi lou e. Achan chunga, eiva nungah nu la sa banga, achan chunga lungoi thei ho hi, mihao tahtah ahi. Amen. Acha thi jong le Pathen thangvah, Job ho chu mihao ahi chu la. Anei jouse thilha la tol banga, aneh chai te banga, Pathen athangvah teitei, kipah teitei chu le tam ichan geiya Pathen kipah ding tam kati. Ahao mong e. La. Haosa jong ga, agam hao chan liva, in, kipana lungheina nei ding le chun ahao hitau. Kon khat chu, a in ahoi jeh a, kipah hamham hi a, a in chu ahung lut ahile, salam in athah ding kit e. A in toh chi tha ding tama ta. Revelation e tu ko ding la. Iya i lungput hi, nopsahna chunga i lungput hi dih nai. Amen. Chuti, thought about my kids. Ka chate chunga ka lungput jong hi, na suh dih ngai, i kisuh dih ngai. Pathen in avet chu. Mi tamtah in ka chate, na thu thu a, khaini chu a na so. Ju dom a na so. Na chate, na nop nop a na man pai Pathen adih poi ti chu. Ahi chu, Sam 127 chang 3 khu, chate hi Pakai a kon ti chu. Hallelujah. Pakai a kon ahile nang aneinu aneipa nahi. Hijeh in nachate hi nanop nop bolsah kon khat in, kachapa ding pa khu doctor ding ahi, abana pa khu ahile military langa kasol ding ahi, abana pa khu engineer ahi, abana pa khu adang nop a kasah. Bo program sem them pa. Na program jouse IAS u ding. Alen pen pa khu IAS ahi. Achaina, khu, akichaina veve le IAS hilouvin IAS u. Amen. Tunin chapa hoi ve ta Pathen cha, Pathen a kon ahi chu. Hijeh chun Pathen neina chin ahi, hijeh chun chin thei ta na ve ta chu. Ahi chu lungput vai. Minu mipa ten ichate inop nop a man ding, inop nop a koi ding, inop nop a sol ding, abol nom lou lou bolsah ding kiti chu, nachate chunga nang leng nahi lou, tuin ka i topic chu geldoh. I lungput u hi, i gel khel ho i kisuh dih ngai. Pakai, nachate, Pakai. Ei jeng jong hite ka kana. Solal hi agenthei tai, ti sanga chu Pakai, nachapa agenthei tai. Nachapa aboi tai. Kivet in nang aneipa nahi tin, ajan a jang chu. La, Solal hi Solal a dan a kagel teng le kapoh jou lou chu. Pathen nacha hin kivet in. Amen. Pakai nacha hin kivet in. Nacha hi hin kivet in. Kaboi tai asei jong kahepoi Pakai. Aboi kahitai nacha hi. Ilou a pha ham kivet tan. Kiti sa hoi a hoi chu, kila khai ta chu. Ka realize kahi a, lupna jal kun chunga ka um a chu ti chu. Pakai, nacha aboi tai. Nachapa hi chat jou tapoi. Ka hinkho hi, neipe hinkho hi, chihna lai ding nati le nakhut a um in. Amavang, nalhachatna tong dinga neidih ahile, neisudam thei ahi, katahsan e Pakai ta. Kakipah e, kidang tah Pathen in eisudam e. Hallelujah. Hiche chun thought about my kids, ichate chungchang a lunggel u hi suhdih ngai. Kei a ahipoi Pathen a kachim e. Amen. Chutin thought about my wealth. Kanei kagou chunga hin kalungput adih ngai le. Mi a cha, kei a cha, mi ho cha, kei ho cha, mi bong, kei bong, mi loi, kei loi, kiti Pentecost nia um talou ahi. Lhagao Theng hung puma chu. Nei lhanga nei u ahi. Nanga kei a um talou ahi. Nei lhanga nei u chu aji seh seh kikop lou ahi. Adang seh seh chu nanga kei a ti pa chu um talou ahi. Tuna umsah hih in kati ahipoi. Aum ta jongle, ka in a um jouse kei aneipa kakoi, aneipa Pakai ahi, ti lungput hi nei ngai chu, hallelujah. Amen. Nang kilom dom ve, ina? Ahi. Kipa me tuni chan kei koima chan lulu pouvin. Nama lo la hoi. Ilunga kipeng a nei mu teitei na vang chu. Tukum na lhun lou mai thei. Talk about my wealth. Kanei kagou. Ilunggel u suh ding ahi. Tun jong kal katol in, phai a in kanei in. Kei vang chun, phai a in mun jong Krossolal in ti ahi, kajih lou ahi. Pathen thilpeh tagehna cottage, Charisma Cottage kati ahi. Lungset mana kipe in ti katen Solal in. Eiti siam tel kaloinu in, ahipoi. Pastor Solal in tin lang jih in kati. Kei kanop lou. Solal in ahipoi. Tekah khat a gamsung hung boi hen lang Meitei toh kiboi le, Meitei in soh thei kit chu la. Pamnel lou chu la na. Kalhu ahi mai mai a kichen lou chu kei. Pathen in kei kalhu a koi hi asang, asang chu na. Tua jong gam hung aman lang Meitei ho toh hung kin asang u tin i phat le. Cha jong hung aphat lou le Meitei hon nanodoh jou diu chu. Na, itoh chan gei chu kei la leiset a hi, kei in mong, kei ka mong ta direct asei ti, ken Naga ho a kasei, aphai, Naga ho, Nagaland, Nagaland ati, Naga jouse hi, Pu Lunglang hen, Naga pu khat lang hen, athi lou chu, Nagaland chu koi cheng dan, Kuki ho kachen thotho diu. Na, nei chan be hi la jong Pathen in Solal gam apeh ti chu. Kei kalunglet dan hi aji jang lou. Jan khat jong chu kalungthim a, mihem pul kalansah a, touthang ho khat cha thi lou chu. Adang sese bon chu kapul a nam hi jong chu ja ho. Paona Bazar le Thangal Bazar chu touthang ho kakiho bong chu. As, ne ba ho. Ya, ya, ya. Ya. Paona Bazar le dukan ho jouse ho, kasuhpi ho sese kahop chu. Touthang ai chi chi vang a, akhi akha ho kahop kit. Cha cha. Kalung ahi ta chu kan gel gel, kalungthim hung sit gu phat na Pathen in, Solal nagel val tai ti chu. E, ama a, Pakai, ama a, kaga pati. Kaga pati le kati chu. Apa tai lou va kalungthim se le hi chu. Na, chu kasei nom pe ta chu tuna na, Pathen in adei na lunggel ding chu. Vannoi leiset a um jouse hi, Pathen insung dinga Pathen in asem e ti. God's family. Pathen insung mi. Chuti la la cheng so jong touthang, Haokip kiti lung. Na ya lai chan a, na khu khang to lou ti chu. Pathen insung mi cheng khom e ti chu. Adih pen Bible toh kipu chu. Christian leadership sangtah kei na ding ahi tan hijongle. Tunia, aseina ding mun lam talou ta lai a kaboncha kasei. Na, thought about my wealth. Chuteng le, thought about my future. Mi jouse eisuboi khonung ding thu ahi. Hello? Dai eimite khonung ding thu hi, itin agel a oi pu, ti hi, min eihahdoh thou chu tulai. How do you know about the future of Kuki? Kuki future hi itin namu am, ti hi, asei bei khat vang chu. Tua mu thei a um Kuki ho hi, na kisuh lou a le, future iti kisuh dam kati. Tichu themgao thil mu tabang a kasei ahi. Solal future chu ipi a kingam am, tua kahin dan a kingam. Tua kabol a dia, tua kagel a dia, tua kasei a dia ahile, ka future chu aphasah ahi. Tua kahin dan a dihlou a, nachaten ju adon a, number 4 anei a, houin a kon lou ahile, na future aumpoi ti kasei ngam ahi. Lou ha? Ibola khu future a nang ding kham a, tua na dinmun in ahoi pou ahile, na future dingin boi hih kati. Khonunga ding boi hih. Koimacha, khonung kiti hi Pathen in angaina koima musah lou, alhangpi a. Na thina ding le kong ahetsah lou. Nang hetsah kha vang. August tarik 15 le na thi dei tai ti. Ha? Tuna la hetsah lou, Pathen thangvah in. Sorry, September kati. Koimacha Pathen hetsah lou ahi. Kei vang future hi kakipana khat um chu. Isaiah, sorry, Jeremiah 29:11 khu vetna le, "For I know I have a plan for you, not to harm you, plan to prosper you, plan to give you hope and a future." Khonung chan geiya dinga, nang dinga thilgon kanei e ti ken kakihet nai ti chu Pathen in. Na khantouna ding, na kinepna ding, na khonung chan gei ding thilgon kanei e ti keiman kakihet nai, for I know kahe nai. Pathen thangvah in. Akhuti le, future hi kei khut a um poi, Pathen khut a um e. Hijeh chun Pathen lunglhaina tu dam sunga kisela lou hi mi ngol ahipoi, a future ahoisah e. DM College a half pant kachen a, toka, anung lang kibe a thum kakibe a college kakai kalungdam sel chu, ajeh chu mi atamjon, tutua nopsahna boipa ken khonung ana boipi chu. Katoka kikhui khui in tua hi kavon hoi khat cha kikhui talou chu, koi kikhui nati ham, ahung lui thim jongle, mi kapeh ji ta chu. Kan thakhat ahung lui thim le kasopi ho, thim, toka mantam chu lou, kahop hop. Amaho dinga chu special nalai chu. Ajeh chu kei von chu, aboncha branded ngan ahi chu. Company minthang ho ngan a kachoh chu, ken toka mo choh choh talou. Tua hi kachoh ngal le amantam kachoh chu. Hijeh a, company he ho khun kache teng le, "Hepa nang ti, mai mai nei hi." Nasei kha a chu. Ma, kasei nom pi ta chu pi. Ha? Hiche hi kachan dinga chu koima chu kaloi ho ana mu lou. College a, kei sanga them lou, lekha them, miching ho, mithem ho chun ton kache chena, eimi context a kasei, eimi ho lai ang chu kaloi kapai ho hi, tuni, oi pu ei ti chu. Ken oja chu kadei lou kasei vanga, ano, ata oi pu so la lei ti chu, pastor pu ei ti chu. Amaho dinga chu pastor kahi kit ta chu, hallelujah. Tuna kasei nom chu, na khonung ding boi hih in, tua na dinmun chu oi boipi in kati. Pate jong tuna na dinmun, na jinu toh na dinmun, na chate toh na dinmun, tuna khankho le na dinmun hi, phatecha Pathen lungdei banga, na kisuhtum uva, na kisuh ding ahile, khonung ding pa chu phasa ahi. Hichu na lunggel suh in kati. Nunga lekha simlou be hon, exam pass na dinga hung kitaosah ji ta. Lekha simlou hi first division a ka pass na ding nei taopi. Ken aum he ei tabang taona chu kati. Na? Pathen jong hol ya mi thase Pathen hu na. La? Pathen chu thu ding nei sa uva, mi thase kha, mi duhdah lou kha chu Pathen hu ding nei sa. Ka, haosate khonung ding hinkho ahoi le ahoi lou hi, achate hin dan ve leng kahe ti. Iti hin uva mipi boipi uva. Na, kaloipa, Hahou hi, Haopu hi. Haopu Seiboi nunga jui laiya Kangpokpi a missionary ko, Kolte tola chu, Haopu le kei sese chu, mi asang sang kikhopna keini kakipu. Kei kache pai a ama hung thei talou. Ipi na suhmo a vang kei koima hung thei. Nikhat chu New Lamlen a kakimu le kipat lam dan chu kaloipa chu. Kipa thu asei chu nang beh nache jong hi kakipah lheh jenge ti chu. Kei chunga kipah vanga ama chunga kipah jou talou. Nati asei chu. Nati. Mihem kiti hi, i khonung ding koima chan ahet lou, i khonung ding phatna dinga hi, tu damsung hinkho hi, hoitah a Pathen lungdei a kipeh lha hi aphapen ahi. Tuna gollhang ho, na khonung ding na boipi a, na ji na cha toh nomsa tah a hinkho na man nom ahile, gollhang hinkho hi nomtah na man lou. Gollhang hinkho nomtah man in, golden life, you man, darling, darling, shining. Kitia chu, khonung hinkho hoi po po ahile, Pathen a ngolpet na tu kha le vang kahe, Pathen la ngolpet nei lou vang na, i thei talou vang. Ahi chu Bible in na tu tu na de, Galati bung 6, chang 7 chu vele chun, bung 6 chang 7 chun, "As you sow, so shall you reap." Na tu tu na de ti chu. Kata, kumbul langa mai na tu ya ka, mai na lo. Kumbul a mai na tu le, mai na lo. Kolbu na tu le, kolbu na lo. Ela ha? Jonglha na tu le jonglha ga na ne chu. Jonglha punga mo na ga po po le kane jong kane ti do ni. Angai. Ei le in hinkho mandan hoilou hela, ka khonung hinkho hoi ding ti chu, aumpoi kati chu, aumlou chu boipi. Mi tamtah in khonung hinkho akineppi chu, kimo neppi, kimo neppi mana chu hung lunghei poi. Khonung ding nagel laiya chu ipi nagel a? Nebuchadnezzar lengpa chun ipi agel am, juhai adoma Belshazzar, Belshazzar lou hi. Juhai adoma Jerusalem khontheng ho chu judonna neiya, aman khel phat na, banga hung kijih chu la. Ipi ham, ilanga ju adona, juhai khon aman khel jeh a, banga ipi hung kijih a, mene, mene, Tekel Parsin ati chu la. Na lenggam hi, Medo Persia ho khut a kipe doh ahitai, ipi ham? Pathen houin khon asuhboh jeh chu. Tua bol ahoilou jeh a, akhonung ding ahoilou pa chu asei. Chule le nang tuna, Kukite tutua, i dinmun i thilbol adihlou e, i khonung ahoipoi kati kasei chu la. Jesun banga ajih tabang chu la. Nangau. Kom khat in Bible jil lou, anop nop a kikhet lhah ngam e. Ahi jong chu theologian ho chu. Kalung a theologian nahi a, PhD nahi a, na thep na chihna, thu na sei koi ding tham kati chu. Thilha na nodoh jou a, thilha degree na neisa ho. Thilha e kati, chapa PhD ahi, jao tho sa tho sa pa kai. Doctorate nahi ta sa mai sa. Thilha. Thilha, hiche pa hi Jesu ahi, thilha. Lekha thilha thil pa sa ha, Jesu nei pa thilha. Hallelujah. Na kho ma, a kai te to a, pon sok thim lou, ni chen thim lou, ti mo a ya la sa min ho la, a sunga Jesu chen, Jesu ta sa na hin lu chu. Haridas, mi hao pa, se pa sa ma ko, Satan ni pi sa. Pathen in degree lou chu. Satan in jong degree lou. Chuti ti va le ken kasei chu. Tua hi chom thoi pi sei vang. Serampore certificate neilou pastor a pang theilou ding. Chuting le ata certificate neilou chu pastor a pang theilou ding. Executive secretary chu MTS a chailou va le hi theilou ding ti le. Aphai MTS jouse thi ta le kun secretary pu. Ani na. Hallelujah. Akhutia qualify lou Serampore le ata lou a koima. Hou lamkai a pan theilou va le. Seiju ho ko Pakai na lhen khel ta ko la. Lekha thenglou ngen a lhen ko la. Pakai tuni kimuto te phaten sei hin kati. Ka thaset mana Bible ka sim dai poi, ka thaset mana kei degree ka la lou ai poi, kei degree ka la thei ai. BA ka chai kona final year a Pathen in kou vai, ka la thei mama hi, Pathen in degree va nei poi, Pathen in na chihna kingai poi, na thetna kingai poi, Pathen in adei chu faith, faith, tahsan ahi Pathen in adei chu. Ka tahsan pa ka kipu hin tuna nanu, ka sei ka bol ka toh theina ho jouse kei kai poi, sol a lei poi, i hahsa pa Christa. Nagor a ka jil hoi pu, as nang vang na degree sang mong mong te ta ken asang in ka ti. Serampore a ka ta, ai he ka ti. Serampore ho he ken certificate la khan nung ka sa he. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ, ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯇꯥꯒꯤꯔꯣ? ꯑꯇꯥꯁꯨ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯐꯖꯅ ꯍꯪꯕꯅꯦ, ꯑꯣꯖꯥ, ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯪꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯝꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯑꯣꯖꯥꯗꯁꯨ ꯀꯤꯟ ꯀꯤꯆꯤꯛ ꯅꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯎꯗꯤ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ, ꯑꯇꯥꯗꯣ꯫ Igel ho hi di am sei ta vai la tunin kasei. KBC na gel, Johnson na gel, chu ka question a chu ken raise kabol. Na thusei hin kei mi tat le kati. Na kilolna uvin sol a jong na tat le kati. Kei sei sei poi, jilna neilou, evangelist a tong jouse tat hih in kati. Naho sol kai bouve, Pathen sol kai bouve. Certificate in sol ahipoi, letter in sol ahipoi, cross a thipa, hichu chu nei sol. Del. Pathen chapa jong degree nei nei sa o. Degree neilou dan chu Bethlehem bong in a, gin a de he na, gan an to na lum na lai. Chapa di di ko boi chu, keiho ka phat na lai chu. Pakai kho ha bei di se. Ei, ti le pale se le, inu phei chunga hung kisei lui na. Akham kham a dolching in a kicheng chu. Pakai Jesu chu anem pen form a hung e chu. Amen. Solim in ahung e ti chu Philippi bung 2. Solim in leng hina in Pathen chapa toh kilou lou hel in apeng in, mihem in ahung in, mihem lim a la, mihem form in ahung in, solim a pu in. Ahivangin Pathen in Pa laltouna jet lama tousah ta. Amavang a chu tunia hi, hangsan tah a kasei. IEM a hi, ka Indian Evangelical Mission a hi. Lamkai masa chun theology a vet lou chu, degree a vet lou chu, Pathen pengthah mi, Pathen kouna mi a vet chu. Tua hi IEM ti tua katohna ho jong hin, Serampore a tan vet kit ta chu, ken na bonchauva moidan a su ti ve kati. Tu chunga chu, Lamka langa Pathen mi man chapang jou hoi chu, John kiti kha, Pathen aman aman chu, IEM a apply bol le, a certificate reject abol pi chu, ata le Serampore lai lou chu. Tua hi committee katou ding le firing kabol ding chu, AK-47 a blast kabol ding. Ahutia, ata na pang lou, Serampore la pang lou le, why? Na, former leaders accepted me. How dare they accepted me? Ati this, a question. Kei mi lai kai lou. Na kou pa ve, na fa ko. Mi lai kai lou. Pathen in mi sei sei ngai ding ngai koi. Adih lou a le adih koi kati. Black, black, white, white. Tua, mi khat in color sa, black hi baha, ti chu. Black hi mu ti le, black hi chu baha, baha la. Black. Ti chu ngai, ngai nu e, avom a, avom lou ham, sei ngai le chu na mi kisua la, avom e la, avom e ti. Mi khat oi pu na sei sang in na hoi loi, ka na jou sei. Kei lunglhai na dinga jou sei kho kho ngai lou. Hoi, na lunga hoi mo ni sa le. Hoi la ka sei de hoi pu te, si so ta ta. Ka lungha lou pi te. Ka lunglhai hei na dinga. Ka gel sang in nang pi ka ve ka le film star kha ta na kilou ve pi. Oi nge le hun ta se ning ka pin. Ka tha hung nom che che de pi. Mi khat in, oi pu, kisei sei sei ho ka ve le Sunil Shetty toh na kilou ve. Film star, film star khat toh kilou sanga, Jesu toh na kilou ve ti ka dei. Okay? Hiche chu, keima chungchang ka kigel na point ni na. Thought about my imagination. Nung semthu kiti, mi boina chu semthu kiti hi, Pathen adei lou chu, oh, semthu kiti bol hi sa. Na dammo jong le semthu hi, na kichatna jong semthu hi. Ka thi ding ba, semthu ahi chu. COVID-19 hi mi pha ding ba, semthu ahi chu. Baha jao jouse hi, na semthu ahi chu. Tahsan. Tuchung ka dammo be, ka dammo kit hi be, semthu ahi chu. Jana na manga, nga na mu ai, sum ka mu de, semthu ahi chu. Nga i manga i mu sa sum ki mu le pi lou a kun kun nga ya. Pi mu ko la nga ge le te ni mang ba le nga, sum hun ka di. Semthu ma de si boi na. Ka manga sai ka mu le ni a chi ti lou. Lampi a i si a, ju le i khat lam sa la nga ka la le. Kile ta ke, pa ma poi, pa ma poi, ju le su mu la mo, lam sa la nga si si ne. Sa kile ta ke. Pa chi ho kai sa ju le yo ma ho. Ko la nga mi khat, New York le la su, pa sa la ti la, chiu, ti ka me ko. Poi la mo ma, all you. A problem mi si ma ta sa. Vacha boi lou, min. Pana ni a mu ham. Vacha boi lou, jucha boi lou. Na gel boi lou. Amen. Semthu hoi ta sei lou. Mi khat ni khat na chu, ki me ta lou chu, ai pu ta ba, ai, ani sia mi ti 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 ai ba, tu ko ma ni mi ta ti lo de. Ka mo mi me. Mo ti na na sia. Ha? Ni a sia ma ho. Isa be le ma mo ni na sia. Be le ho kai lo. Nei ne ni ngai tun lang, Pathen toh nei kikah ding ngai tun lang, Pathen Pathen ho lang, nei sum nai jam Pathen silim lang. Houin a kikha ta jong le, nei sum be Pathen houin lang, nei ji na cha te lo, Noah bangin, midang in sei ngai jong le, na houin sum be Pathen te go ta, hiche chu ka sei ti lo. La, ti atam jo, baha, baha. Mai na pu jong, kijo na ni baha. Nangho tabang a kichih tah kahi lou, leiset chunga um. Damlou na, natupa Solal Pathen in nama koi jong hi Pathen thangvah toh. Miching nahi uva le. Kavale le thei na vangpha. Kasei chu ipi ne. Semthu kiti hi Pathen adei lou. Semthu masang mong mong hi. Kei tailou Pathen dang nei hih uvin. Kamasanga semthu lim a chun dilsu kate. Iboina hi adang ahipoi. Semthu lunggel chun eisuboi uve. Tuna hung dammo lou chun athi dinga nakigin mo kol si chu. Ni 10 hing ding chu ni 5 nunga nathi ding ta. Nupi ho, alim ahoi theilou, akido theilou na bep, asemthu pa hon, asuhtha chol uve. Achate hung kipan te. Kachate kavetna, alena pan aneo a pan, akhut suh kavetna koi pu, kakihol tapoi. Cheng jong cheng jou ponge, cheng jong cheng jou ponge. Ipi vanga kinei chin sunga hi, o, ani kivah lut ham o. Navang hi chule ipi vanga nate, itobang chang dinga chu vang napi chu. Semthu lou ti chu, amen. Semthu lou ti chu. Tekah na Satan in na. Satan atah tah lou ajou sei ji hi tahsan lou ti. Ilungsunga tekah na ikichat thim jongle, kakichat e. Nang sei a kicha ho kahipoi, kei Pathen cha kahi. Pathen in ka future jong eihetsah poi, imacha hetsah poi, nang jong kadong poi, kium thim in. Chule eima lunggel jong hi tahsan lou di chu. Yo, na cancer hi ngap di ta. Na thi mai le, khulai lang ai ta, um ti ho. Khulai lang ai le, khulai lang a pa chu kadong to ho. Na ginmo nu koma chu nang ngam ngam nei ma hung hi, ti kadong to. Ipi na kichat ho ho. La, kiginmo gunsetna, ei le ei lunggel kitahsan a, ilunggel a semthu tamtah um e chu. Ijih te nasei chu. Chate kavet nai le vang, ji nei jongle eidalhah diu ahi, ilungset pouvin te, ti chu atah tah lou chu, aman agel, ama mama atahsan, ama mama boi e chu. Lo ha? Nachate navah lou chu nang khonau mo. Nang sanga jong hung pha ti chu le nachate chu. Kei jong kachate boncha kei sulal suh dinga kagel lou pi. Kei sanga jong hung pha jo thei, kei sanga hung phamo jo thei, kakin lou. Hung pha teitei ding hi teng chu tahsan khoh ngai lou, se teitei ding tahsan khoh ngai lou. Igel khel ho hin, atang ga eisuboi. Chuteng le athumna, my evil desires. Kangaichat. Leiset chunga mihem in ngaichat tampi kinei hi, ngaichat phalou hin eisuboi. Samson ipi asuboi ham, anumei ngaichatna in asuboi. David ipi asuboi ham, anumei vetlel in asuboi. Ivetlel. Itahsa ngaichat hin, ilhagao hinkho asuboi chu, itahsa hinkho asuboi chu. Hia hi kei vang, kamelma lenpen a kakoi hi, sulal ngaichat hi kamelma lenpen ahi chu. Car khat inei le, ahoi cheh kit e. In khat isah le, in ahoi cheh kit e. Kangaichat tam behseh chun eisuboi chu. Leiset chunga ngaichat houlou, ngaichatna nei tamlou ho mi vangpha. Chajang hi koima na ochat toh lou pi ve nahin dan u kavet na. Changpa me naho uva hallelujah nati thei uva chun asang vong vong ta chu. Mi thao me nia, ingkah nilhah vohsa satui tahtah nia, kipah jou lou, lunglhai thei lou mi um ahi. Ingaichat atam lai chan a kiboi. Kanung hin jui, kangaichat atam lai chan a kahinkho boi. Hijeh chun, nangpa, kitoh ta, nang ngaichat gelgel ho, kium thim in. Cha chu kani le jong lou ta chu. Hallelujah. Amen. Samson hi ahat ahat chu na. Ahat dan dan chu sagu khat a Philistine 3000 atha jou ahi. Sagu khat mai ma, akhagu a, sagu khagu khat ahi na. Philistine te 3000 atha jou ahi chu, ahivang a, ama, alona ahet lou chu Delilah chu. Ipi a Delilah chu, aphei chunga kakhop mai le, a-mission jouse fail chu. Hia ken vang Philistine sang tamtah sanga hi, numei kakichat jou. Numei ho hi danger chu. Suang suga lou chu. Eite lai chan a hi, numei ho hi kitohkhah pi. Iji tailou dang tohkhah lou chu pha hi. Na? Gollhang ho jong nadei uva le, nungah a konin, um gam la da, aphapen chu the best. Nungah nanei lai chan a chu, na hinkho boi di chu. Ahi chu ngaichatna nei jeh a chu na ngaichatna na suboi di chu. Ju du nei le ju phung nahi. Lou lai a kichen nei le kijona mun nahi. Aphapen a chu, keep yourself away. Icha kona lamlhat a kikoi mang di jeng chu. Revival a chu, hitabang chu hi ngai chu, hia chu. Run! Joseph banga chu, run! Jam di jeng chu. Tai ho lai jam in tia. Timothy koma Paul in asei chu, gollhang lai lungtup le ngai a konin jam in, upat lai lungtup a konin jam in, nupi lungtup a konin jam in, evangelist khat nei na natupna konin jam in. Tahsa ngaichatna konin jam in ati chu, na ngaichat chat hol in del in ati. Second Timothy bung 2 chang 22 a chu asei. Hia chu sopite ho tunia hi, i ngaichat, i tahsa ngaichat kiti pa hi, i hinkho suboi ahi, ti hi kasei ti nom ahi. Tua hi, Saikulai pe sem tu, ganja hi, ganja phungin tu hi uvin, enche tun tu uvin lang, enche zum zum uvin, ati. Ahile fine. Khuta i gel gel chu ahi thei ahile, e khu, e in gel hi uvin, malcha me go san gel hi uvin lang ne. Khu thei ang kati. Ha? Si, gel a theng thei a, gel a bu thei a hi ahile, e in gel theng u ti neo te, khuti le economic di chu la. Ahung doh popo le na kama na het kit le, rotation ta le. Ahung doh masa sa le ngai het ji ji le. Kg 1 na, lhakeh khat ve si lou doh. Ha? Nang gel a theng a, nang gel a bu ahipoi. Ahina pa chu koiman akhel thei lou ahi kati na. Muthim chu muthim in tin, khovah chu khovah in. Ei gel a khovah a, ei gel a jing ahipoi. Hia chu, David chu, kata. Bathsheba hi, noi langa ama in chunga, den chunga um a, noi langa aga ve nai le, Bathsheba hi akeu a kisil amu chu. Tulai khangthah tamtah in numei akeu a um ana vet nom chu. Naked picture na vet chu. Mobile a na vet nom jouse chu, na pa thilha pu na koi ta chu. Google pa na koi chu na. Internet hi chu jeh a chu gollhang tamtah Pathen ahou thei talou, milim hou tam cheh cheh chu ipi ham tile Pathen hou thei talou. Mobile a dimset ta chu nahou nom ho. Na tahsa ngaichat toh kitoh chu mobile in apeh chu. Supply abol ahi chu. Supply jong le i neh ba hi la da le kichai chu le. Joseph in, jam in, eihil u chu le. Potiphar numei nu in, in neipi in, neilutpi in Joseph ati chu. Ipi ham khat bol ite ti lou pi chu, neilutpi in, direct. Joseph jam chu. Ajam doh pa chu Pathen in phatthei aboh pa chu. Lhagao malsomna chang pa chu ajam doh pa chu. Tuna, na jam doh na dinga ijat vei na jam tam, ijat vei ju mun a kona na jam tam, ijat vei phatlouna kona na jam tam, ijat vei sum thenglou a kona na jam a, ijat vei kichepna dihlou a kona na jam a. Hichu chu very important. Tahsa ngaichat hi chu eisuboi. Kisuboi sa ahi. Hebrew bung 12 chang 2 na chun, ipi ham einoh phasah jouse u le, ichunga kai jing chonset hi pailha uvitin. Changkhai tah in ati chu. Kai u hite ati chu. Pailha uvitin, inoh phasah jouse. Chaina keiya neh le chah kiti jong hi eiho dinga poina lentah ahi chu. Neh le chah. Rom bung 14 chun ipi asei ham? Achaina ding te o. Rom bung 14 chang 17 chun Pathen lenggam chu neh le chah donna ahipoi. Neh le chah hi mu neo ding lou. Pathen lenggam ipi neh kiti ho chu ipi Bible a neh hi ti ba um lou. Nupi khat in phai a ka um lai a ipi asei ham ti. Nu lam lai na. Nupi khat in. Solar na jong na pao si le khaini neh lou ding, kua neh lou ding nati Bible a, ana neh hih ding ti jong ka simdoh kha e ati. Ken jong ana neh ding ti ka simdoh kha e ati. Ahivanga ken kasimdoh chu Pathen lenggam thupi chu neh le chah don ahipoi ti chu. Noah khang lai neh le chah don jeh a Pathen vannoi leiset asuhmang. Sodom Gomorrah neh le chah dihlou jeh le, hindan dihlou jeh a Pathen vannoi leiset asuhmang. Akhote le, Pathen lenggam le neh le chah don hi, Pathen lenggam a dia athupi pen ahipoi. Rom bung 13:17 asei chu, the kingdom of God is not a matter of eating and drinking. Neh le chah don a thupi poi. Veta eimite ithi tam le pen hi, neh le don a thi tamte bou chu la, Pathen lenggam te kitoh lou dan. Chuteng le ngaichat iti te le sum ahitan jong kasei tan. Achaina pen a chun sexual pleasure. Nu le pa kikah opposite na sexual pleasure. Nu le pa nopsahna pa hi. Nungah gollhang, jinei masanga, jamo pen kisei le, jinei masanga kitongkha, kisukha ho hi sexual pleasure kiti chu. Tahsa ngaicha le jong le Pathen in sex aphal le chu after marriage chu. Kichen jou teng le Pathen in nahon pe chu. License nape chu. Pathen in kichen masanga koimacha numei tongkha dinga license ape. Tuna nungah nalai ho, gollhang nalai ho, nakijah. Mi chanu, mi chapa. Nungah ho na it pen dinga kadei hi natahsa it lou. Numei ching kiti chu atahsa khala adang a it lou. Numei ching kiti chu bus a tou jongle atahsa kiven jing. Bus a lut jongle aitah lut le chu. Na. Numei ipi apoh kihet lou sese ho, bus a lut jongle, "Kame, yang na chile me, yang na chile me, na khoi su khala khala chalo me, chalo me." Bus a tou jouse, got phei a chi lou ho chu. Khala khala chalo me, na khoi su. Atom bomb chun Japan sese asuboi a, numei ho bomb pu hi. Atom bomb sa a ne. Sodom Gomorrah, ibola sumang a. Sexual pleasure. Noah khang lai mite ibola twisang len a sumang a. Chonset. Jesu in a abang a, adeh deh a, jon thanoi Jesu. Tua vannoi leiset boina hi ipi ham jon thanoi chu. Dan theng a kicheng um talou. Ichateu atamjo akijam. Houin a khat tah a kigom hi tam talou. Houin a kigom a kikhol khol lai le. Vocha nek tai kiopi to thata. Dan theng a jini ding a kidei jong theng ding. Akidei lai theng ding chu ding houin a hung ding. Chu Pathen adei. Nungah gollhang kidei lou, kidei kakham lou, kichen kakham lou. Kitinatna kakham lou chu. Ahinla, Pathen in numei le pasal akiangat dinga chu asem ahi na, ahivanga kichen jou a ding ahi. Amen. Uicha vohcha banga aphat a chang umlou ve la, kipa chu. Pathen in pathan ape, Pathen in boncha ding phatthei boh ding tu ding. Mi suboi atam lheh jeng in jongle, alhangpi a, akhoh pen kahin lhendoh chu, sagi kasei gon in jongle phat asao ta, kei jong kachol tan, hichan chai taute. Pathen in boncha ding phatthei.